Lala 28. Yelikɛbuamɔ he sɔlemɔ. Ao Yehowa, bo mibolɔɔ mitsɛɔ nɛɛ. Bo mitɛsaa, kaatsimɔ otoi. Kɛji ofooo mi daaŋ lɛ, matamɔ mɛi ni kpelekeɔ shi kɛyaa gbohiiajeŋ lɛ. Kɛji mibo mitsɛ o koni ohere mi, ni mihole miniji anɔ mitsɔɔ ohe krɔŋkrɔŋ lɛ, bo mifaikpamɔ gbee lɛ toi. Kaalo mi kɛ yiwalɔi lɛ, kɛ mɛi ni feɔ nifɔɔji lɛ oshwie, mɛi ni kɛ amɛnanemɛi wieɔ toiŋjɔlɛ wiemɔi, shi amɛtsuiiaŋ eyimɔ obɔbɔŋ kɛ nɔ fɔŋ lɛ. Nakai nɔfɔŋfeelɔi lɛ, wo amɛ nyɔmɔ yɛ amɛnifeemɔnii kɛ amɛnitsumɔi fɔji lɛ anaa. Wo amɛ nyɔmɔ yɛ amɛninenaa nitsumɔi lɛ anaa. Too amɛnajiaŋ bɔ pɛ ni sa amɛ, akɛni amɛbuuu Yehowa nitsumɔ lɛ kɛ eninenaa nitsumɔi lɛ, no hewɔ lɛ eeebutu amɛ, ni amɛteŋ shi dɔŋŋ. Yijiemɔ aha Yehowa, ejaakɛ ebo mifaikpamɔ gbee toi. Yehowa ji mihewalɛ kɛ mitsɛŋ. Enɔ mikɛ mitsui fɔɔ, ni eyeɔ ebuaa mi, ni minaa tsuijurɔ. Mikɛ milala aaada lɛ shi. Yehowa ji ewebii lɛ ahewalɛ, ni lɛ ji mɔ ni efɔ lɛ mu lɛ yiwalaheremɔ mɔɔ. Yehowa, heremɔ omaŋbii lɛ ayiwala, ni ojɔɔ owebii ni oŋɔ akɛ onɔ lɛ. Lɛɛ amɛ tamɔ tookwɛlɔ ni ohiɛ amɛ mli kɛya naanɔ. Haleluya. Lala 29. Yehowa gbee yɛ ahum mli. Ao, nyɛ ŋwɛibii, nyɛjiea Yehowa yi. Nyɛkɛ anunyam kɛ hewalɛ ahaa Yehowa. Nyɛkɛ anunyam ni sa Yehowa gbɛi lɛ ahaa lɛ. Nyɛkɛ hewulamɔ krɔŋkrɔŋ ajaa Yehowa. Anuɔ Yehowa gbee yɛ ŋshɔ nɔ. Anunyam Nyɔŋmɔ lɛ miishi. Yehowa yɛ ŋshɔi wuji anɔ tete. Yehowa gbee lɛ yɛ hewalɛ. Yehowa gbee eyi obɔ kɛ agbojee. Yehowa gbee lɛ kumɔɔ tsenedru lɛ. Yehowa kumɔɔ Lebanon tsenedru lɛ. Ehaa Lebanon gɔji lɛ tumɔɔ tamɔ tsinabii, ni ehaa Hermon gɔŋ tumɔɔ tamɔ tsina oblanyo. Yehowa gbee lɛ haa srawa gbalaa. Yehowa gbee wosoɔ shia ŋa lɛ. Yehowa wosoɔ Kadesh ŋa lɛ. Yehowa gbee haa odumtsei wosoɔ, ni ehaa koomiitsei ayibai kpalaa. Ni yɛ esɔlemɔwe lɛ mɛi fɛɛ bolɔɔ akɛ, Anunyam. Yehowa ta nu afua nɔ eye maŋtsɛ. Yehowa miiye maŋtsɛ kɛmiiya naanɔ. Yehowa aaaha ewebii hewalɛ. Yehowa aaajɔɔ emaŋ lɛ kɛ toiŋjɔlɛ. Haleluya. Lala 30. Shidaa lala. Ao Yehowa, makamfo bo, ejaakɛ ojie mi, ni ohaaa mihenyɛlɔi lɛ aye mi yɔɔ. Yehowa, mi-Nyɔŋmɔ, mibolɔ mitsɛ o, ni otsa mi. Yehowa, ojie misusuma kɛjɛ gbohiiajeŋ. Kulɛ mifata mɛi ni yaa gbonyobu lɛŋ lɛ ahe, shi mi lɛ okpala mi kɛba walaŋ. Nyɛlaa nyɛjiea Yehowa yi, nyɛ mɛi ni ji emɛi krɔŋkrɔŋi lɛ, ni nyɛjiea egbɛi krɔŋkrɔŋ lɛ yi. Ejaakɛ hiŋmɛitswaa kɛkɛ emlifu hiɔ shi, shi emlihilɛ lɛ hiɔ shi wala beiaŋ fɛɛ. Yaafo toɔ mɔ gbɛkɛ, shi miishɛɛ baa leebi. Mi lɛ, mikɛɛ yɛ mishweremɔ mli akɛ, mididaŋ gbi ko gbi ko. Ao Yehowa, omlihilɛ naa lɛ, oha mima shi shiŋŋ tamɔ gɔŋ. Shi moŋ beni okɛ ohiɛ tee mi pɛ, ni mitsui fã. Yehowa, mibolɔ mitsɛ, ni bo Yehowa fai mikpa. Mɛɛ sɛɛnamɔ yɔɔ migbele he, kɛji mikpeleke shi kɛbote gbonyobu kwɔŋkwɔŋ lɛ mli lɛ? Ani sũ aaajie oyi lo, aloo eeejaje onɔkwale lɛ etsɔɔ? Ao Yehowa, bo mi toi ni ona mi mɔbɔ. Ao Yehowa, ye obua mi. Oha mikɔmɔyeli lɛ etsɔ miishɛɛ joo eha mi. Ojie mihe kpekpe lɛ, ni okɛ miishɛɛ ebu mi tamɔ mama. No hewɔ lɛ, misusuma aaajie oyi, ni emuaŋ enaa. Ao Yehowa, mi-Nyɔŋmɔ, mada bo shi daa kɛya naanɔ. Haleluya. Lala 31. Nyɔŋmɔ nɔ hemɔkɛyeli he sɔlemɔ. Ao Yehowa, bo abo mibaa, kaaha mihiɛ miigbo gbi ko gbi ko. Okɛ ojalɛ lɛ ahere mi. Ba otoi shi oha mi. Feemɔ oya ni ohere mi. Tsɔ̃ mibobaahe tɛsaa kɛ mimɔɔ ni wa ni okɛhere miyiwala. Hɛɛ, oji mitɛsaa kɛ mimɔɔ, ogbɛi lɛ hewɔ lɛ. Nyiɛmɔ mihiɛ ni otsɔɔ mi gbɛ. Jiemɔ mi kɛjɛ tsɔne ni amɛtsɔ yɛ teemɔ mli lɛ mli. Ejaakɛ bo nɔŋŋ pɛ ji mibobaahe. Miitu mimumɔ miiwo bo odɛŋ. Ejaakɛ bo okpɔ mi. Ao Yehowa, bo Nyɔŋmɔ anɔkwafo. Minyɛmɛi ni kɛ amɛhiɛ fɔɔ yaka amagai anɔ lɛ. Shi mi lɛ, Yehowa nɔ mihiɛ kã, mimli aaafli mi, ni manya yɛ osuɔmɔ ni sɛɛ efooo lɛ hewɔ. Ejaakɛ ona minɔnaa lɛ, ni ole mihaomɔ lɛ. Oŋmɛko mihe owoko henyɛlɔ lɛ dɛŋ, shi moŋ oha minane ena maahe. Ao Yehowa, naa mi mɔbɔ, shi efi mi. Mihiŋmɛi kɛ mikla kɛ migbɔmɔtso fɛɛ egbɔjɔ kɛ awerɛho sɔŋŋ. Shi miyeɔ ŋkɔmɔ miwala beiaŋ fɛɛ, ni midɔmɔɔ ŋtsɔi yɛ mifii lɛ amli. Mihe esha hewɔ lɛ, mihewalɛ nɔ egbɔ, ni miwui amli hu egbɔjɔ. Mitsɔ ahorabɔɔ nɔ miha mihenyɛlɔi. Mitsɔ jatsu kpele miha mihegbɛmɛi. Mitsɔ gbeyei nɔ yɛ minanemɛi ahiɛ. Mɛi ni naa mi yɛ blohuiaŋ lɛ joɔ minaa foi. Hiɛ ekpa minɔ tamɔ gbonyo ni ajie jwɛŋmɔ yɛ emli. Mitsɔ tamɔ gbɛ ko. Hɛɛ, minu mɛi pii miiwie ablɛbi. Gbeyei ebɔle mi kɛkpe. Be ni amɛtee miyi nɔ ajina, ni amɛkpaŋ miyi nɔ koni amɛkpata mihiɛ lɛ. Shi mi lɛ, bo Yehowa onɔ mihiɛ kã. Mikɛɔ akɛ, bo ji mi-Nyɔŋmɔ. Miwala be lɛ yɛ odɛŋ. Jiemɔ mi kɛjɛ mihenyɛlɔi kɛ mɛi ni waa mi yi lɛ adɛŋ. Osuɔmɔ ni sɛɛ efooo hewɔ lɛ, heremɔ miyiwala. Kwɛmɔ mi otsulɔ koni ona mi mɔbɔ. Ao Yehowa, kaaha ashwie mihiɛ shi. Ejaakɛ bo mibuɔ mitsɛɔ. Ha miyiwalɔi lɛ moŋ ahiɛ ashwie shi. Ha amɛtɔ mu kɛya gbohiiaje. Ha amalelɔi lɛ amua amɛnaa. Mɛi ni kɛ hewoo kɛ hewoogbee wieɔ wiemɔi ni esaaa shiɔ jalɔ lɛ. Ao, kwɛ bɔ ni omlihilɛ ni oyɔɔ kɛha mɛi ni sheɔ gbeyei lɛ fa babaoo ha. Ojieɔ otsɔɔ mɛi ni baa bo abo lɛ yɛ gbɔmɛi ahiɛ. Oŋɔɔ amɛ oteɔ yɛ ohiɛteemɔhe lɛ mli, kɛjɛɔ mɛi ayinɔkpaŋmɔ amli, ni okɛ amɛ toɔ shweshweeshwe yɛ obuu lɛ mli. Yijiemɔ aha Yehowa, ejaakɛ ejie enaakpɛɛ suɔmɔ ni sɛɛ efooo lɛ kpo etsɔɔ mi. Be ni abatua mi tamɔ maŋ ko ni asa eyi lɛ, yɛ mitsuifaa mli lɛ mikɛɛ akɛ, ashwie mi kɛjɛ ohiɛ kɛtee sɛɛ shɔŋŋ. Kɛlɛ, be ni mibo mitsɛ bo lɛ, obo mifaikpamɔ toi. Nyɛsumɔa Yehowa, nyɛ hetselɔi fɛɛ. Yehowa baa anɔkwafoi ayi, shi henɔwolɔi lɛ, ewoɔ amɛ nyɔmɔ babaoo. Nyɛ mɛi fɛɛ ni nyɛhiɛ kã Yehowa nɔ, nyɛwajea nyɛhe, ni nyɛfea ekãa. Hallelujah.